Kardom, aphrangsi KAT News Channel kelangver arat do-an aphan neli Duarbagori correspondent Rangsina Bey ahin pen nanglitum aphan pini Arkoi achiklo niphai pho lake kadokave sitame Karbi mate la Karbi nimbarim kekroi arat mate Karbi solangdo arat an sitame pini ke kopi arni abangke kadokave tame chinilo. Lasi pini abangke Rongker karkli arni lo. Lasi labangso Rongker karkli arni kadokave la Karbi Anglong angkangpi pen chenglok la Karbi nimbarim kekroi a-Karbi arong an ladak okor Karbi Anglong pudedetlo, dak Dima Hasao along tame Karbi kedo do lapen Arunachal state along sitame Karbi atum ta kedo do. Lasi Karbi atum kedo konat alongri an ma la Karbi atum la nimbarim Karbi nimbarim kekroi arat a-Karbi atum an abangke pini abangke Rongker karkli arni lo. Lason thakthak si pini ladak nelitum la Duarbagori angkang along an sitame or Karbi Anglong mate arongri tin along sitame Rongker karkli asonthot si dak nelitum Dolamara ladak non neli kedo labangke Menphangcho arong alongsi dolo. Ladak sitame pini Rongker karkli toda pensi non kechenglo. Lasi non apor ansi nelitum nanglidun angbong sitame ladak pini karkli kaphijo kadokave an sitame dak arong bohong mesen si nelitum dak thekponlong. Lasi labangso pini labangso karkli along labangso ase along ningkan isi aphan si latum arkli ponlo. Lasi labangso karkli along kopi koson ma, komantu pensi kecheng ma lapen labangso arong along pen pini anke ingdeng ko-an kechoklo ma lapen pini karkli angbong ko-an me ma hingno ma laso aputhak neli klardak kachini aphan dak nelidung la kurusar do, neli alangli pen non kachini aphansi non neli apor enpon iklo. Lasi nanglitum sitame nanglangdun ingbok tha. Lasi aphrangsi nelitum KAT Channel ahin pen nangliphan pini Rongker arni pachetongdunsi nangliphan nelitum KAT Channel ahin pen Rongker kardom pajir iklo. Kardom. Lasi neli aphrangsi nangli pen chini kangtung abangke nanglimen abang koson ikne than di ma? Nelimen Bapu Sing Killing. Arong abangke? Menphangcho arong. Kalang ke di. Tangte pini abangke kadokave ili solangdo Karbi arat an sitame chinilo pini abangke la Rongker karkli arni lo. Tangte ladak nanglitum ladak jasemet Menphangcho arong along la toda pensi karcho ponlo, karkli ponlo lason ke di. Toda penlo, netum ta derchotlo rong ko pen lason kasiksak pen ta do kachingvai singsai dokok. Apen hadi asap o derchotlo. Lasi non aning sam mana pota jo karkli ta nonsi vote that enan velang, vomut vokan abang te non nangtheklonglo. Lasi toda pen karkli amo abangke vomut vokan paka mesen. Lasi toda abangke pini abangke theklong. Tangte nangli la Karbi Anglong arat aphan nangli than pachini ma la jasemet la karkli pon along ke kopipi aphansi nanglitum arkli ponlo? Nelitum pini dak karkli pon abangke lake than Rongker kali, lasi nibot do, sonti sonbon do, Langhe Rong Anglong pu do, lasi lahai ta karkli pon nangkok abangke non ningkreng ningthi lo, non Arkoi achiklo, Arkoi thangthang nanglelo le pu tangte tharve jangphong ke pathe supropo, keso avur vangpo, ke-un-e avur vangpo, lasi non pen netum ke mane rong rup pai kachingkailo mane netum ke protection aphan keso ke-un-e avur akrem lahai jate rong angbong nanglut un-edet nangji, bang pen niti nihang alam, lamki lamphong pen akeduk kesung pen adurghotona lahai rong angbong nanglut-edet nangji, lahai aphansi netum aningkanvang setame la tarik 25 jitu hala sorkar non atarik kethik council pen kethik ateng Arkoi 25, tarik 5 pulo, laso aningkan si pining aningkanvang ta netum pachundun. Lasi dike ko Rongker karkli nangkok abangke ningkan isi anghum isi angham isi abi isi aven isi rong isi rup isi don suri don pharo donon la-an aklim angphar pen nanglok saru sarhang aphan ta kerai kekom aphansi nelitum karkli pon chepame pon. Labangso karkli along basami non kevangji lang singkan aphan sitame nang rongkup rongber an sitame mesenji avur akrem pen sitame kejok ponji lapuson nangli ning kethe do ma? Non aningkanvang kedamtang ningkan ko-an lo ne ha kurusar atum abang ningkan pharo pen sitame ha pirthe thipdam pelo nangklem bomlo. Laso ateng pen avur number kan ke sar atum kethan pen ateng pulo tangte pini avumut vokan ta netum chelong, chetheklong ateng pute penang kan si abangke asap o netum akesung keduk, keduk kesung pen asap o kejoi van doji. Vumut vokan nangpar-e pilap. Chonglong recho, lata vumut vokan neli masi thatveklo. Chonglong recho avo ta par-e prat. Lapen rong phurong lingkangthin. Lason nelitum do. Nat nat arong phurong lingkangthin do, lata vumut vokan hadak ta. Ingchin anghap along anghap ason lo. Jak avur akrem nanglut un-eji aphan, laso keklem nang ta dak ta vumut vokan mesen. Lasi aningkanvang ateng pen netum chelangte penang ta netum mesen si chetheklong. Kalang. Lason thakthak si ladak vangve aphrang neli sami haladak Muti Terang arong neli haladak damlang, lasi haladak pen lason thakthak si karklilo. Hadak tang pen ke jadi ba lason langroi arnam tangho, thengpi thengphrang arnam tangho, lasonsi kaprek kaprek si lason akurusar kaprek kaprek, lason thakthak si ladak sami lason kurusar kaprek kaprek do ma? Oh, lason dolo, lasi nelitum ladak kurusar non amat ke-otpon ke bang throk, bang throksi an do. Patirpi baki ta lason nang-otdun abang dolo he. Sitame main karjap ke la bang throk, ne bang throksi la-an si nelitum non bang dak arjap bom. Kalang. Te la pini abang ke la Rongker karkli ni abang hedi, lason thaksi la neli kachini kangtung ason thakthak si penang an Karbi Solangdo arat tame kachini kangtung abang lason do hedi. Nelitum lason la Rongker karkli along lason pini abang lake lason adim dunlo pulote me arloso osomar atum aphan abang ke ketheklong avedet. Pinso atum ansi dokok, lasi arloso atum abang nangdun longle lapuson do ma? Mane arloso osomar atum nangdun longle, mane dunlong he. Sita cholong ke cholong ke cholong mane belek belek do. Dak hedi, karklipo non ta arloso osomar kechome a-ok ta do, kechono a-ok ta do. Lasi kechono a-ok an ke nelitum latum aphan pipe. Ke la kechome a-ok an abang ke ba nelitum jongjong tangka poisa ikhe dat pen kenam kiri. Laso ke bahera pen nelitum kenam a-ok. Lahai apot tame alangtum sar arloso osomar aphan ta kethak pon-i do, alangtum ta bang ta nangklem non tangdetlo, nangchepadukdunlo, atheng alo gute pirthe ketun kedang nangchepadukdun. Lasi latum aphan ta nelitum la ingthir jet pete alangtum aphan piji. La kechono a-ok an abang ke nelitum la pipidetji. Lasonsi nelitum keklem pon bom. Choro-iklo nangliphan sitame pini pu anapor nangchipidun apot nelitum KAT channel ahin pen nangliphan suri suri akardom tame pajir pon. To kardom. Lason thakthak si nanglitum lapu kurusar along pen sami penang an klardak alam ke chini ponlo, lason thakthak si halapu sangpimar dolang lapen ejangpi atum dolang, lasi alangtum aphan sitame ladak. Pi pusi neli lamthe sue seta la nelitum Muti Terang arong, Rongker aputhak alam ithe theni beta ningjedunpo. Duarbagori, 26 nong Duarbagori angbong nelitum dak Dolamara Jamindar Terang arong, arong tin, ahavar tin, alongri tin abang Rongker kepalon ason thaksi pining nelitum ta apor pamilaidunsi pining det ke lo, ningkan ko-an ne pen ta chokli bom vang bomlo. Ta non atarik bonailo pen, 5 tarik bonailo pen ke atarik mute pen ta nelitum choklidun bomsi dam bomlo. Pusi klem pon bom dam bomsi non nelitum pini thot ta nelitum Muti Terang arong la Rongker aputhak chokli chupheyo ponlo. Lahai nelitum dora rap atum helo, karkli kepheyo atum, la karkli kepheyo atum aphan le non than pathan pon thulo na. Peda Rongker chokli kecheng ke Hemphu, Mukrang, Rasinja, Rong Anglong, Rup Anglong, Havar Anglong, Khapar Anglong, lapen Sonpi, Sonbon, Nibot, ako Thoikiri, Arnam Pharo, lapu-an pen langlu langcher saidelo, pini langroi langji kethan saidelo. An ke karkli pheyo abang mesen pini ke. Tadi la pini pen an abang ke nangtum angdeng ko-an kechok ne la? Angdeng abang ke neli la pining si karjap cheng nang ho. Aphrang akesar ho keklem ho atum pen pen ako chuning neli klem ta neli tarjelo ma pining pen abang ke neli si thekthedet ta pusi charjap dun iklo. Itum ta hak pini pina parong kalidet po chepavir tong nangne pu ma he. Chepavir tong nangne pu ma si itum pu mekar mithur pensi pu cherapsi akam abang pichun ikdetlo. Non kevangjilang arni, moning sengkan. Oh. Kachisi kachidang abang ke. Son thak pun kaningkan abang si klem ver kok koi. Ningkan bing belo netum ke ningkan abang, tarik nangle te klem abang jangkok pu. Te la pini la karkli along ke nangtum bong pini chithi kachidang, la pini along pini kasiksak lapuson do ma? Thang siksak ding tak tabi mesen. Bobun bukan ta mesen. Nangtum la pining sengkan bong choklem chedang kadokave aphan an sitame ning theklong. Ni also ning theklonglo pini ningkan si ove kimi pen keklem pen ke, pu henlo kethok jir abang ke, lile hipat pe. Pajir iklo nanglitum aphan sitame kevang pachorolo. Lasi neli ahin pen ta kardom nangpi iklo. Lasi nelitum ningkanvang ason thakthak Rongker Rong-ok. Rong pen chepangtang dunji pulo Honghari aron lasi. Arlosomar atum ke hem si chor ronglo. Kisuman atum ke bang Rongker ahut seta ilong vet si chorap tur ason do sitame nelitum ai kecholongle ason do apot. Pini ne nibot tong ho, pini ne ase dopik sitame nelitum ke hadak ke so-arlo pen sopinso si chingvui ut dorapet kelongledetlo apotsi lasi nelitum aningkanvang ason thakthak si rong lason hem along nelitum hem along si kepathik iklo. Kecho kejun sitame. Ken nanglitum ladak la Dolamara along chot tong pati chot ma mate all Karbi Anglong along la Rongker? All Karbi Anglong lo. Laso Rongker ke Honghari an ke isi avelo pini, ason, pini pasari si pathik-etlo. Lasi pinsomar atum ke hadak lo, dovan lo, anke nelitum arlosomar ke ladak hem lo. La pini Rongker chot tong nanglitum lason ke chorapet kelongle ma mane akaprek ase karkli ta? Rongker chot he, sitame do-olang nelitum Honghari aron ke nane dui krai tong ho, selangno hai ke nelitum arlosomar atum chodun longle. Laso apot la kecho longle ason an ke chodun longlelo apot lasi la chumi ason an ke hem nangthonpo, cholong abostu a-ok anta. La Rongker abang edon si karkli pulo ma mate rong isi pen? Rong isi hem ingtar lake, rong isi hem ingtar si nelitum ningkanvak ta kethok kejirlo, riman Panbari, jiman la langroi langjeng anta nelitum kethok ponlaplo, jir thok, thok jir ponlaplo jo. Chepame ponlaplo, Christian avelo, Hindu avelo. Lasi nelitum abang ke kardom ke isi avelo, pon nelitum angton masi em ponlaplo. Kardom ponlaplaplo. Seta ningkanvak sitame cho-en nangkok-ji apot lasi nelitum ke la inglong langroi langjeng aphan anta chepame pon-iklaplo. La pini ningkan isi aphan pu jalo? La ningkan isi aphan lo. Mo ning an lo. Ningkan kimi vang. Mo ning ako lason thak vangthu te la-an lo. La kethok kejir along abang ke koson, lasi karkli ta mesen san lapuson ma mate? Oh, mesen san lo. Ningkanvak ta mesen san. Pining abang si chini edel he. Pining ta mesen. Oh, mesen tho. Nelitum ke arlosomar dun longle pulo, pinsomar atum si birta mi abang nangthan thu le he. Lasi nelitum ta. Labangso Rongker ke ante ingdeng ko-an si nanglitum jongpon ne, pathipon ne, angdeng ba? Lake non het pen pelo. Ha phusar phisar akai pen laso Rongker ke pavir-ik-e. Nelitum 5 tarik de 5 tarik un nangji pu pon nelitum cherap cheto pen un ke un-edetlo jo. Te non nangkeleji la Aron Barim la Chingrum Amei do Diphu along, laso aputhak kachisi kachedang abang ke ko-an angdeng lo mane paprang lo? Disik bomlo non, kedun-ikji aphan sop ta chiri-iklo po. Chari-ik bomlo. Nang Dolamara pen ko-an anu pachetongdunji laso aputhak nangtum? 1000 bak doji pu, la-an ke chetongdun nangji pusi neli ahin pen ta choningrilo lapen ke neli ta chinilo he. Lasi kachedang pini along kachiksak sunggi boi lapu sunggi ma? Ave, thangta ave. Non ningkan kimi pen ta he. Thangta ave nelitum. Chesik mesen, chedang mesen, non Rongker pen danglok seta. Lasi pini Karbi Anglong angkanglong an sitame arong tin mate la Karbi nim barim kekroi arat atum an abang ke pini abang ke la Rongker katalondun ason thakthak si pini nelitum dak Dolamara angkanglong an sitame arong tin along an sitame ladak Rongker karklidun katalon lason nelitum thekponlong, lason thakthak si neli non abang kedo labang ke Kania Rongphar mate dak Rongchehar arong alongsi dolo, labang ke Dolamara angkang alongsi dolo, lasi labangso adim along pini neli sitame ladak Rongchehar, ladak Rongker arni pachetongdunsi ladak to arong sitame ladak to dak pen karkli phejo lapuson asame latum asai dengpon-etlo lapen ladak nelitum ladak pini nangkatheklong pen abang ke ladak abang ke non abang ke kecho kejun kadokave an sitame dak angri angdon pensi don itum thekponlong labangsi ladak pini nelitum nangkatheklong pen dak abang ke isi ning arong meme lapuson ta nelitum thekponlong, athe ladak abang ke ningkan asek pen itin abangsi latum rong isi mate hem isi latum kadokave an sitame rengdok ni avur apren pen dak lok kesung, kesung keboi pen an sitame alangtum chepajokji aphansi pini ladak laso jasemet ladak la Dolamara angkang along ladak Rongchehar mate dak Kania Rongphar arong along sitame latum lasonsi mane to dak pen kethok kejir asai alangtum dengponlo, lasi ladak pini nelitum dak nangkahumri pen ketheklong abang ke lapen ladak nelitum nangkahumri pen kachinipon ateng abang ke to dak pen ladak kethok kejir asai along an sitame mesen pusi nelitum arjuponlong, lasi ladak pini ladak abang ke non arni abang ke arni tili aporlo jo, lasi non abang ke kecho kejun lo, lasi kecho kejun an sitame arlosomar atum sitame mate ladak arlosomar ahin sitame belek si lason padovet, lason thakthak si ladak la pinso atum an sitame ladak belek padovet, lasi dak nelitum pini nangtheklong pen abang ke ladak ningkan isek angbong pen latum keklem kedam kadokave along an sitame keklem kedam keme atum an sitame alangtum ahin pen map Karbi manpeng kethenei poho pen alangtum karcho lapuson ta nelitum thekponlong, lasi cameraman aphan neli choningri ingtung, harpu an sitame kepaklang ponji aphan non neli cameraman aphan choningri ponlo. Dolamara Town Committee pen le pini pajirdun atangka do lake 500. Alanglitum aphan sitame chorolo. Lapen Hunor. Lason thakthak si pini ilitum dak nangketheklong pen abang ke ladak jeman kecho kejun ahin an sitame alon boson ladak itum Karbi traditional aron ateng ladak kecho kejun asai an sitame ladak dengpon lason thakthak si hapu ihi asai thu abang ke arlosomar aron sitame ejangpimar ta dolo lapen sangpimar an sitame dolo, alangtum sitame belek belek asai lasonsi alangtum sitame choponver jumponver lason thekponlo lapen ladak pini labangso ladak jasemet rong chihar along abang ladak inut banghini ladak alhi aphan tame kachehangpon do, lasi mo pen ilitum dak nangkahumri pen alamthe mate dak inut karjuponlong ateng pen ladak ladak Karbi Rong Asar Amei ahin pen sitame Sar Davidson Terang tame ladak nangkachetongdun ladak nelitum thekponlong lason thakthak si Karbi Cultural dak Duarbagori Havar Amei along pen Karbi Cultural along President Robinson Rongphar alangliphan si nelitum thekponlong, lasi ladak penang an dak nelitum nangketheklong pen abang ke ladak prekjak prekjak thaksi dak pini nelitum nangketheklong pen abang ke ladak pini pekok ilitum ladak Karbi traditional angbong sitame pini pekok lapuson kachi-i kachingthang sitame alanglitum abang ke isi kelang pen prekjak mate kelang pen sitame ning ingsamjet langmesen lapuson si nelitum thekponlong, lasi labangso a-uniform labangso a-dress abang ke pini nelitum kelang pen abang ke ketheklong cheng ason si nelitum thekponlong lapen ketheklong cheng pen tame isi lason prekjak ason do, lasi neli alanglitum aphan neli karjupon kangtung abang ke lapulo. Lasi bangso neli nanglitum pen kachinipon kangtung abang ke lalo hedi la nelitum bo pen sitame hapu along an sitame penang an Rongker arni pachetong si dak penang an along ke nelitum ta along along tame damlo. Sitame lapuson nanglitum la pini abang ke la nangmena apindeng kachingthang abang a-color ahin abang asapso prekjak lapen nanglitum isi angdi isi isi kachingthang, lasi lapuson kachingthang nangkok alamthe abang kopi apot nangli? Nelitum ning kehang ateng ke mane sop ta cheton pen ning pu ya le he. Mane Karbi a-uniform pu ya le he, Rongker arni an abang ke sop uniform system le chingthang en nang pu ya si kechipu. Sapimar aphan ta pulo, inut banghini enlo. Ke arlosomar atum ta lasonsi chingthanglo nelitum he. Kalang hedi. Te labangso kachingthang abang ke dak nanglitum arong pensi kepaklangpon cheng ma mate nanglitum lason isi amei abang ke kachepathekpon lapuson do? Lason abang ke non ko theklonglelang sita nelitum abang lasonsi mathalo, netum arong pensi mane pachanpo pu ya si mathalo he. Kalang hedi. Te achoi abang ke ajat a-color ta chok pu ya ma? Kalilang mane he, cheton te si. Choi abang white color pu ya lo. Choi abang ke white color. Ke la abang ke brown color, mane brinjal color pu ya lo. Brinjal color. Pekok abang ke. Anke la pini abang ke? Pini abang ke ning hangling pu ya lo. Kalang hedi. Tangte lason ilitum la prekjak prekjak la Karbi atum tame arlosomar atum tame alek aroi lapuson ta do mati te lahai aphan sitame nanglitum pen cheparai pon do ma? Oh, lahai abang cheparai rilang non ako abang ke he. Kalang hedi. Mo aphi abang ke son bor-ipon bompo pulo he. Oh, te nanglimen chethanji ma? Nelimen ke Rupmin Sing Narpi po. Kalang hedi. Te labangso arong abang nangli than pa? Kania Rongphar arong dak abang ke he. Oh, kalang hedi. Rong chihar pu sita pu he. Sita Kania Rongphar pulo. Te nangli abang ladak la ejang along abang ke nangli kopine arpu do? Oho, ave. Mane lapu, ini just lapu ya he. Kalang hedi. Te neli nangli pen karju kangtung abang ke lalo ladak labangso dress non nangtum kepathik pen abang ke nangkelang pen tame ning ingsamjetlo. Lasi labangso dress ke-en pen nanglitum chedonlo ma ning sam ma? Oh, ning sam-ikpiklo. Kalang hedi, lang-ik mesen ke di? Lang-ik mesen. Tangte Karbi Anglong arat aphan sitame son pini la Rongker karkli atum sitame penang an ke Karbi ning baring kekroi arat tame dopik. Lasi alanglitum aphan nanglitum pen kopilo kethan nangtum abang ke? Nek. Mane kethan nangtum abang ke laso a-uniform enlap nangji pusi pu kangtung ma mate kopilo? Oh, lapulo ning matha ke, neli ning matha ke, mane en ranti te pu ja he, mane, oh, Karbi atum ta, mane aron barim atum ta, mane la bang pini atum ason he, mane ili aron barim atum ta, lason Rongker ahut punon chudun hum chingthang lap te pusi ining ke mathalo. Te sarpimar atum aphan mai non ma ketheklong avelang. Te alangtum aphan sitame pachingthangji aphan address lason kiri pitang dolo ma? Oh, do, sarpimar atum ta dolo, pat latum pine pekok ke-er. Oh, latum ta dun sitame menmen, mane pining si menmen si chingvai soi soi po jo, mane menmen la an ke chirinti pet kalang sitame mo ning pen pa sitame he, mo bele ningkan tame anso si mane pachetonni aphan bor-iponpo pusi nelitum mat chingvailo. Te pini ladak pu-an armu kachetong along nanglitum ning aronglo ma? Aronglo. Choro-iklo tangte. Oh, pini labangso Kania Rongphar along kachetong pene la media mate pherangke hoi pen kevang aphan ta nelitum Rongchar Kania Rongphar arong pen choro parpiklo. Athema isi peningkan la 2024 aningkan abangke lutcheng pen abangke la netum, ilitum council pen amatsi labangso atarik abangke hotpondet apotsi netum laso hot he aphrang pen ta netum aphrang aphrang pen ta phisar phusar ahut pen ta netum abang labangso mane than Rongker abangke netum charkli ponbom, chesik ponbom. Lapen ke pining lethot ta netum labangso than Rongker karkli abangke netum pachun ponlo. Labangso kepachun along abangphu mane kachepaduk nei bate lapu tangka maha pen danglok, mane laso akam along ke kam mane kepachundetji aphan kabor-ipon alangli la kurusar aphan ta neli chorore masi do un-e. Lapen piningkan la, mane pining la 2024 nang labangso Rongker, than Rongker karkli pon along ta la vomut vokan anta netum, mane la pining apu ta enpondet, apu ta rita labang seta mepik an lapen chorore un-e lapen la pho dak kesarpo aphan netum chorore un-e athema pining neli ove kimi pen labangso kabor-idun, neli pu nangtekang bo pen labangso kabor-idun apot pho dak kesarpo aphan neli akero piparpikji, lapen te neli soni si ke-otdun do, mala si athan ta penan arong asor aphan ke labangso mane kecho-u chovat lapu do. Amatsi ningkan hini kethom netum labangso Rongker klem un-edet akesar atum nang-o tekang-et pen laso ketikuk dokok pen mane netum thokponpedet ahut abangke penan kecho-u kechovat lapuson do. Mane arong arong pen ta. Seta la non nelitum ove kimi atum pen rong asar ta kimi labangso pen, mane non nelitum kabor-ipon along abangke netum thokponlo, non pen abangke pu meponpo pusi mane labangso than mukha ta non pen abangke meponpo pusi netum ning theponlo athema pini avomut vokan amatsi mepik asonsi nelitum chethekponlo. Lapen te pu la Hampur pen danglok lapu an pen abang an ke labangso than an abangke la alanglitum pen la kurusar atum an pensi cherapponlo, neli abang soni si klempon chotlo. Tangte isi nangjulang labangso Rongker. Rongker labangso ke non la January 5 arni si penang an atum talonpon. Kalang. Sitame February 5 arni ketalonji atum ta do-o. Laso kalang, keton te kalang. Dokok. Kalang. Laso aputhak nangli ahin pen pilo puji? Neli labangso alam atum aphan pherangke hoi aphan neli nangthandunji abangke lasonlo. Netum abangke ladak abangke Rongker pason thom do pusi pu. Akesar atum nelitum aphan neli kethan tekang. Lasi ison abangke la non nelitum abangke la 5 tarik abangke la nelitum than Rongker abangsi mane lapu, mane mo council pen lapuson kachingvai ta do pusi pu. Seta mane mo isivet le klem nang pu labangso kachingvai ta do pusi pu. Seta la non amat ke la tarik January tarik 5 labangso arni abangke la than Rongker an abangke labangso arni si keklemdunlo pusi pu. Lasi netum ta labangso arni si pachetondunlo. Tangte labangso pini labangso Rongker nangtum karklilo. Nangtum don mekar kachirung kachirek pen tong labangso akam pachunpon ma tangte pini arleng ithe pen laso nangkerapdun dolo? Labangso alam abangke netum along la mane aphrang pen akerap avedet seta sorkar pen akerap avedet seta netum lapu mena jongjong pen rong isi mane than Rongker, than thili, havar hapat, mula aroi ajeng, lahai chepangthir nangji pulote labangso chethokvek chijirvek nangji apotsi netum aphrang pen nelitum bor-iponbom lapen ta la non abangke sorkar ta nangtangtanglo apotsi sorkar atum ta asap nangkerapdun do. Netum pholong pining an abangke, aningkanvang abangke 2000 an nangkepidun do, ta pining abangke nangtum chepangtang thek apot ove kimi, labangso kechepangtangpon thek apot pusi pining abangke 5000 pusi pu ho. 5000 an ke. To pini dak Kania Rongphar atheke Rongchehar malasi labangso arong along pini than Rongker karkli pusi nelitum aphan mate neliphan nangchophalo, lasi nangkepha atengsi neli nangchetongdun. Si aningkanvang sitame labangso Rongker abangke ilitum all Karbi Anglong angkangpi sitame karklipon, Arnam arni aphan kachepepon labangso arni kethelo. Si Rongker pulote ilitum kadokave tame chinilo, kopi aphan ma. Athe rong isi angbong hemcher hemplak, heme jangre, kebi kethe, arnivang mate ningkan arjon kachoklem kachodam, mephun nangji, me-et nangji, damphun nangji, klemphun nangji, inglong arlok, theng, lo, han tame ilitum Karbi atum kedam nangkok. Lasi inglong along pusitame isi athan doji, labangso anglong along theng bihek atum tame theng ke-en damji, han keri damji, lo keri damji, ason dam nangkok. Lang tame arlok along, alang longku lang tame chosok dam nangkok. Rit kecho-en dam along tame, havar hapan along tame dam nangkok. Lasi lahai inglong arlok kadokave athan kachepame, jate bihek osomar tame mo thirik pajok pajak chu-u chubat lahai avedetji aphansi itum Karbi atum ke hako pen tame labangso akarkli mate Rongker karkli abangke nangklembomsi vangbomlo. Lasi pini sitame itum botor bukan kadokave me-et pensi itum dak itum chetong longlo. Pen karkli kaphiyo sitame, bogun bukan sitame mesen pusi nelitum tame non arjudunlo. Si la Rongker sitame do, isi abangke Than Rongker pulo, lapen Pirda Rongker pusitame do, lapen Ajo Rongker sitame do. Si main abangke la mo pen neli kethan beng alam jir ateng lo, la rong keso ke-un-e avur akrem jongsi do putame la rong sitame kangthin nangji. Labangke Pirda Rongker ker atumsi lapen rong kangthin pusitame dodo. Lasi lapen keso ke-un-e labangso ahut keker, labangso Rongker sitame do. Si thihek abang la sonni sonthom a-Rongker aphansi neli la chinidun chot. Lasi neliphan la KCS Duarbagori Havar Amei akongchunbang aphan aman nangpisi alanglitum, mane Havar Amei aphan aman nangpisi alanglitum nangchopha pensi nelitum, alangli sitame Central Committee KCS klembangphu lo, Davidson Terang, lasi nelitum vangrapetlo, pen alangli abangke Kra along, itum Duarbagori along tame kongchunbang lo. Lasi. Ante neli isi nang rida. Labangso non, labangso a-Rongker ke kopi a-Rongker abang lo? Ladak abangke la Than Rongker pusi pu labangke. Than Rongker. Ante Than Rongker pusitame kisiman abangke Arkoi pho, kisiman ke Thangthang pho, sonsi Aron Barim atum mane kachiton tini tum thek abang. Labangso aphuthak nangli ahin pen pilo pilo. Laso abang KCS ahin pen pusitame labangso kangsai dam abangke ingsai dam, pini arni sitame ingsai dam un-edet lang hela. Theke ilitum la Rongker aphrang abangke arong, itum dak bang along kaprek alam abang neli chinidamde sitame itum Dolamara Malasi ahavar abangke Rongker pusitame ahut isi abangke keker atum arong kompiklo. Sitame ASDC labangso nangkachari ahut pensi Rongker abangke arong tin sitame ker nangji pen adin atarik sitame halaso si nangpathikdetlo. Lasi halaso abangke la January mate Arkoi achiklo niphai 4 arni si pini arni asonsi laso ASDC atum council nangchari ahut si pathiklo neli kachini ateng abangke. Sitame aphi thu abang ako Congress atum abang nangchari thusi halatum Congress atum ahut abang kamatha abangke Congress pu alam kalilo. Halaso ahut atum kamatha thu abangke lason lo, itum Karbi atum abangke ningkan kimi abangke Thangthang achiklo apotsi ningkan kimi apotsi la thang ningkan kimi chiklo abang jongsi ker nang, ahut si ker nangji apotsi la Thangthang achiklo niphai 5 abang le puthot atarik pathik thu nang pusi halaso alam abang neli kachinidun. Lasi la kachitonte abang lahenlo. Aphrang abangke January Arkoi achiklo si ningkan kimi pu amatsi la niphai 5 pini arni asonsi pathikdetlo, lapen aphi thu abangke ilitum Karbi atum abangke Thangthang achiklo si ningkan kimi talon dun nangji pu amatsi la Thangthang achiklo niphai 5 tame ako puthot atarik abang thikthudetlo neli kachini abangke. Angsi ke nanglitum media akorte atum aphan chirolo. Nanglitum ahin pensi ilitum Karbi Aron Barim kedo atum an alamthe aphuthak pirthe adang pachethang pachetak ilongpo pusi. Adunthu abangke dak Kania Rongphar arong asar, alangli men Harsing Rongphar, alangli netum aphan ladak Rongker along nangkachopha pon abangke isi ning arong meme alam lo. Athe Aron Barim kekroi atum, Aron Barim kedo atum an tame non pini arni an tame methang ajutang jubat pen chenglok chorkli chophejo aron an tame kepathirthip pen alangtum kematha ponsi pini kepaman long apot lasi chorupiklo. Lapen neli nangchetong nang tame ning arong lo, dak nangthek long pen alanglitum la-an keklem chepeduk, adon aphai kachirung kacherek pen chenglok. Kadokave tame arong the-o lapu ke kali, kadokave aron barim an abangke ladak abangke don 35 si dochot. Don 35 vet pen abangke la-an amei kethe kepha kecho kejun kipi labangke chichoro meme alam lo. Lasi la-ansi neli nangtum aphan pachini cholo. Tangte labangso Karbi aron barim atum ke apurok kethe nangji kolo dam? Na aphrang ke, aphrang phrang ke abdel, lason kadokave khei chingrup pen abangke, mumpa alangli thanlo, ASDC ahut pensi laso aron amei pithiklo, Karbi akhei atum ta aron barim atum sitame arnisi ke hok pipon nangji pusi halaso ahut pensi ASDC sorkar kedo ahut pensi, labangke holiday pulo hai. Holiday alist kepiponlo, lasi Rongker ke isi mesen alam lo, isi aron barim atum aphan abangke labangke mesenlo. Tangte labangso ke Karbi atum non jutang jubat festival along punon, ajat along punon sitame Karbi aron barim ariti niti si enla. Ndi? Enla sitame pini Rongker along abangke pindeng sumpot abang, Karbi pindeng sumpot abang ing-arch songsi theklang. Pinsomar atum bisi koi abang. Laso aphuthak dovek nangji pusi ma avedet ta chok pusi puji nangji ahin pen. Methang arong aji aphanlo, apotsi lake methang apindeng abang che-en nangji kenangsot. Non amat KNA atum ta dolang, mo pen ta ilitum theklonglo, KNA atum ta dolang tahai, lapen along pen along ke-enlo tahai si chinine dala. Bonsitame emethang aron lo apot labangke emethang ajutang ke kaiketa nungkri nai. Non adin akai abangke pudamlo pulote kekroi asong do. Mane ke Lokhimon, mane ke Christian, mane kopine do tahai. Tame majok akhei along sitame amethang ajutang, amethang aron abang chepangbo bede si keme, en si keme.